Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etbaihi ila yevmiddin ya Rabbi. Me Müslümana zalim aşkın xara muhafıza biki ya Rabbi. Ya dibe dersa me ya şerha Ew şerha İbn Sina bahsa mantıqê sayfa 137. وقد يكون لغير الحقيقي أصناف أخرى. منفصلان حقيقي راهنك صنف دجي. وفيما ذكرناه كفاية. تشيكو ما قول بس يعني كواكي كنت في قايدكي اوید بإنسان گنج کی گوتنا دبیجن کی گوتنا پاری کی غریب دوی سعادة تفتزانی شرح او که دبی اگر کمره ایک فهم بکه دبی هندک جه بس فهم نکه تورات و انجیل سر جاری بکی ایش خو فهم نکه او یوساد بکه. أقول يريد بها المواضع التي أو مواضعك يستعمل فيها حرف العناد أو إما تقول حرف عنادي يان أذا يان أذا أظن هديا بهبرا نابن وإن أبا ون أبا جنابا كريك يستعمل حرف العناد ولا يراد منع الجمع أو الخلو. إرادة منع الجمع ومنع الخلو جناي لا ذكر. يعني إما وأويل ذكر ذكي فقد غايتك بهبرا جمع نابن ويا جوانا خالينين غايتنا. مثال تقول رأيت إما زيدا وإما عمرا حين تشك في رؤيتهما. دبي والله من دي أما يا زيد بو يا عمرو. يعني دبي نهدو بنجي ها؟ يعني ودبي هدو بهبرا بنجي يعني بهبرا من تشزرح قوية خيسر قوية يعني. يعني بهبرا بين تصورتنا ونأو نأو بين صورت. حين تشك في رؤيتهما اختك شبهت كبير رؤيتها واندا تحرف عنادي إما تذكر دكي غاية نكو منع الجمع ومنع الخلوة. وتقول العالم إما أن يعبد الله وإما أن ينفع الناس. عالم يا وجه قدر عبادة بك يا وجه إنسان راه فايدة لي به. وعالم بأذى وظيفة بأذى. يعني إلا ياوي أبا ياوي أبا عبادته منفعتها دي بهرا بالنابن يا بشتكيوساتنا ويا جي أبا أبا يا جي أبا جوانا جينا خالي بتشكيوساتنا. أي غالب أحوالي هذان الفعلان عبادته ومنفعته. وهذا مما يتعلق باللغة دي على قدر إيش منطقين على قدر إيش لغتي. ويجب عليك أن تجري أمر المتصل في الحصر والإيمال والتناقض والعكس مجرى الحمليات مجرى المنفى حمليات. واجب الشرطة تجاري بك أمر قضية متصلة بحصري وحصر كتنبة إهمال والتناقض والعكس عكس مقدمة وتالي أمر متصل بحصر وإهمال وتناقض وعكس دا جاري بكي مجرى الحمليات. شو هاتش حمليات حصرتيني بحصر مثلا كل الإنسان كل الإنسان حيوان ناطق تبيجي كل الإنسان جسم تبيجي والإمال الإنسان حيوان ناطق والتناقض تناقض تبيجي يعني نأذى والعكس عكسها هفدو بيني. Ev yaneka jî carî dibin mecra hemliyata. Çawa di hemliyata de carî dikî tu vana de jî karî carî dikî. Ala en yekûne el muqeddemu fi'lu şert kel mewdu'i ve talî kel mehmûlî ceza'ul şert jî wekî xeberê ye. Yanî tu çi bikî tu hasr bînî, îmal bînî, tenaqud û eksê tê de çêkî. Dibê hada beyanun kulliyun lima yeteallaqu bil muttesilat. Ev ya beyanekî umûmî ye ji bo mayê ku mutealliqê bi mewsûlata bi çi ye bi ava xwe digire. Yeteallaqu bil muttesilat ava xwe digire. Wewe bil ihaleti alel hemdiyatî. Ev ma yeteallaqu bil muttasila bi hewalekirina li ser hemliyata va fe inne hukmehema fi cemî'i zalike hukmê muttasilat û hemliyata di wan tiştê ku me gotin di hesb û îmal û tenaqud û eksê de fe inne fi cemî'i zalike wahidun yek. Feqed merre el-hasru vel-îhmalu min zalike, hasr û îhmal derbas bû, hasr kullema tê de hebû, îhmal jî bê kullema bû. Îca ve seyecîû beyanu tenaqudî vel-eksî fî mewdi'ihî di ciyê tenaqud û eksê de ê were. Ve fî ba'dî nusexî emrul muttasilî vel-munfasilî ve seyecîû çi ve fî ba'dî nusexî emrul muttasilî vel-munfasilî ve emrul munfasilî fî zul cüz'eynî yecrî mecrel hemliyatî gotiye. Dişûna yecibu aleyke en tecriye emrel muttasilî fil hasrî vel îmalî vet tenaqudî vel eksî mecrel hemliyatî di hingî nusxa de gotiye emrul muttasilî vel munfasilî fî zîl cüz'eynî muqeddim û taliyê de yecrî mecrel hemliyatî yanî ku hasr, îmal û tenaqud û eks. Ama fî cemî zalike illel ekse na. فإن العكس لا يتعلق به عكس لا يتعلق به چما لعدم امتياز اجزائه بالطبع عكس خب pêva xwe nagire. Yani ew tiştê ku di hemliyata heye ew tişt ku îmal û hasr û tenaqud e ew ya di Di tune ye, ew ya nika di eksê da tune ye. Eksê da çê nabe. Çima tê da tune ye? Li edemî îmtiyazî eczayî bi tebî. Çunkî eczayê wî tebî olarak ji hev qetandî nînin. Yani îmtiyaz tê da tune ye. Yani. Divê ev gotina musannifê gotiye ve yecibu aleyke en tecriye emel muttasî vel fil hasrî vel îhmalî vel tenaqudî mecrel hemliyatî ala en yekûnel muqeddemu kel mewduî ve talî kel mehmûlî îşaretun îla heyatîn hinkî heyetê ku telhequl qedaya li heqê qediya dibe we tec'elu leha digerîne ewan heyeta ji ew qedaya re ehkamen xaseten hinkê hukmê xas di ewana jî tec'elu leha ehkamen fil hasrî we xeyrî hasrî ku îhmal û tenaqud paşî eksê qebûl nekir. Wilo bû. Wel edewat û ewan adatê ku pê van tişta çêdibin yanî hesr û îhmal û tenaqud û filan edewatê wî hiye letî telhequl heyatî bil qedaya ew evê ku laheqê heyeta dibin bi qedaya. إلا أن المنطقية لما كان نظره بالقصد الأول في المعاني أشار إلى الهيئات دون الأدوات. بله. Ew edewatê ku laheqê evan heyetê, heyeta hesrê, îhmalê û neqdê eksê dibe, ewan edewata wel edewatê telhequl heyatê bil qedaya edewat ila enel mantiqiye mêrkê mantiqî Lema ka nazaru bil qasdil ewelî fil meanî ew li edewata li aleta nanêre li manê dinêre. Eleqedara wî ji aleta tune yanî adet ev e îlla ye hasil înnema ye ondan sonra nefî gere hebe gere filan be gere bêvan be. Evana gaya mantiqiyê ne ev e gaya mantiqiyê li manê dinêre. Înî ji bo ku sabû eşare îlel heyatî dûnel edewatî. Înî musenif işaretê bi bal heyeta kil edewata nanere. Heta qedara wî ji edewata navê. Edewa adat ev e filan e bêvan e behsê nake. Sadece li heyeta ne. Dibê innehu qed yuzadu fil hemliyati lafzetu innema. Di hemliyata de lafzê innemayê tê zikirkirinê. Înnema tebî kî di Mamê Sûtî de jî derbas bû kî rehma Xwedê lê be înşallah. Mamê Sûtî dibî kî zanistiya tebî İbn Malik dibêje îca Mamê Sûtî li serê behsê dike cuzê jî înnemayê. Mehsûrû fîye. Yuqalu innema yekûnul insanu heyewanen. Ancak insan hayat tê de heye, xwedî heyat. Ve innema yekûnu ba'dul insani nasi katiben. Ancak hingî jî insana katib. Tamam. Tamam insana katib nenin ki. Tamam. Ama tamam insana hayvan. Tamam. Feyetba'u zâlike ziyaten fil ma'na lem yekun muktadahu qabla hâzihi ziyadeti bi mücerredil haml. Ku tu bibê innema tu bibêjî û tu ba'du zikir bikî ve innema yekunu ba'du. Û tu bê ba'du nasî katîbin û el insanu heyawanun bê innema û bê innema yekunu ba'du nasî innema yekunu ya nebêjî Dibê evê ziyaretanê kifayet be zalike ziyaten fil mana lem yekun muqtadahu qabla hadhihi ziyati bi mujarradil hamli. Sadece bi hamlê evê mana tê de tune bû. Ancak evê mana ziyade tê. Çima lienne hadhihi ziyadete evê ziyadet tec'alul hamle musawiyen ew xasen bil mewdu'i. Yani insan û heywan dibin musawî ji hev re. Ba'dun nasî û katîben dibin musawî ji hev re. Ew xasen dibê kî innema yekunul insanu heyewanen yani ancak insan mahsurê di heyewaniyetê de ye. Hesra insan li ser heyatê ye. Ji xeynî heyatê pê ve tiştî dinêka insan nîne. Yanî ku însankî ku na heyat tê de hebe tiştî wisa tune ye. Ama ê katîbenê badul însanî katîben. Demek kî jê tê famkirinê ku temam însana katib nîne. لأن هذه تجعل الحمل مساويا أو خاصا بالموضوع. وكذلك قد يقول وكذلك قد تقول الإنسان هو الضحاك. يعني كتبيني مبتدا وخبري محمول موضوعي هاد يجي معرفة بيني. وضمير الفصل تكي نابينوان. وضمير الفصل تكي نابينوان كوانا صفة موصوف نين مبتدا وخبرن. أه. هذه يعني كاجي أول فايدة حصلت ده. للغة العربي لغة العرب فيدل على أن المحمول ضحاك مساوي للموضوع مساوي إنسان. تمام خوش. يعني كو ضاحكي كنا إنسان بتني. بلى بلى. وكذلك تقول ليس إنما يكون الإنسان حيوان. آمن نقول يا آتا تقول يا. ها؟ Ew nequlu ye ya tequlu ye? Ve kezalike nequlu. Ê çima tu dibê tequlu? Ê bila tequlu be ya nequlu be. Çi ferq heye? Ferq tune. Ama nûna bele. Bele kerem ki. Ev ya jî yê Mela Fadil e. Ê tamam. Belê. Ve kezalike nequlu leyse innema yekunul insanu heyewan. Leyse innema yekun nîne ancak çi ye? Nîne ancak innema yekun insan nîne ancak insan heyewan e. Ew jî ew jî eynî dibe misawî jê ra. Yani dibe Erê. xas xasê mewduê. Eh. Yani bi bi innema ra tu leyse jî bînî ya. Leyse jî bînî. Ew tequlu leysel insanu huve'd-dahhaku illa-d-dahhak. Leysel insanu huve'd-dahhake. Ê ev ya ev ya çênebû ha. Ser çi bû? Leysel insanu leyse innema yekun. Ha innema yekun insanu heyewanen ev ya nîne. Ev ya nîne. Yani ev ya tamamıyla ku insan ancak heywan be wisa nîne. Tamam. Û ev jî ê ewil didiya jî leysel insanu huve dahhak yani tamamen insan dahhak ve nîne. Daim insan ku dikene nîne. Ve yedullu ala selbi delaletu ila fil icabeyn. Çawa? Ew delaleta ula di her du mucebe da dilat li ser selba wî dike. Ev ku lê te leysa anî. Ew umûma selbê hebû ya ew selb jê ra dike. Erê yani ku mesela el insanu huve dahaku ku mesela û eva dijî Leyse el insanu huve dahak yani ku umumen insan illa sadece dahak be wisa nîne. Erê ya ew ê Yani mahsulê dahakiyetê de me nîne. Erê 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 fehm kir. Divê kî şerha wî divê. El mehmûlu qed yekûne amme min mewdûî. Erê. Mehmûl cana ji mewdûê xwe amtir e. Belê. Kel ew mehmûlî ku ji mewdûya amtir be wekî çi kel ecnatî wel erad li ammetî. Tamam. Mesela insan û heyewan tu dibêjî. Erê. Ya heywan insanê amtir e yani illa hayat sadece di insan da tamam insan illa hayat e ama hayat illa insanın ne ki? Belê wisa. Ne var e? Vel a'rad li amme. Mesela meşi. Arada amme ne? Belê. El insanu maşin ala kademeyhi. Belê. İlla insan tenê maşin ala kademeyhi nîne teyru turuci el maşin ala kademeyhi. Belê. وقد يكون مساويا له. Belê. الإنسان mesela ضاحك her du yek in. Erê. Yani ji xeynî insanê dahik ve ya insan be ne dahik, dahik be ne insan be insan be ne dahik be tune ye. Erê. Vel xewasil kel fusul musaviyen lehu kel fusul natık yani fusul natık yani. Erê. Vel xewasil musahiyeti dahik. Tamam. Ve kad yekûne axef Dengê te kesilmiş diba. Alo. Axef de Dengê te Efendim. cana te birîn ya. Ana çawa ye? Ana baş. Tamam. Parîkî bi devê xwe de tir dabim, min got qey belkî pir qirka min neyşîne. Tamam. Feqed yekûne axefe minhu. Mehmûl ji mewduê daha xastir e. Tamam. Mesela ke xewasî ke xewasîn gey xewasî geyril misawiyet. Mene. Ewan xewasê ku bi mewduê re eşît ninin. Erê weka çi? Mesela şimdi diyelim ki Maşin ala kademeyi. Na maşin ala kademeyi demeyelim de tiştekî ku sadece ku hinkî insana da hebe hinkî insana da tune be. Weka katibe. Eh? Katibin. Katibin bil fi'lî me bêj. Tamam. Katibin bil quwe her kes dibe. Katibin bil fi'l. Tamam. Ve innema dexelet alel qadiyeti. Ve lafzatu innema ve lafzatu tu çawa Ve innema ve lafzatu innema tamam. Ve lafzatu innema İza dexelet alel qadiyeti. Tamam. İnnema wexta daxilî ser qadiyê bibe de bi têkeve ser qadiyê dellet ala nefyil umumi anil mehmûlî. Mele. Yani mesela ku dibî dibî leysel insanu leysel innemel leyse innemel insanu el hayvane Were. Çawa? Leyse innemel insanu el hayvane. Tamam. Ev ya ve lafzatu innema lafzı innema idâ dehalet alel kadiyeti dellet ala nefil umumi anil umumi ji mehmûlê ra dike. Evet. İnnema. Ew umuman ku te digot illa insan ancak ve ancak heyewan e. Ew ancak ve ancakiyê jê ra dike. İnnema were. Ha ku leyse were. Ha leyse were. Tamam. Ve lafzatu innema idâ dehalet alel kadiyeti dellet ala nefil umumi. Nefil umumi anil mehmûlî. وهو معنى قوله El insanu تجعل الح... El insanu katibi dibe leyse bir de tinew. Behsa leyse nake. ولفظة إنما إنما تانية Mesela kutu إذا دخل على القضية دلت على نفي العموم عن المحمول. Tamam. Mesela el insanu megu el insanu hayvanı. إنما الإنسان كاتب Ha? يا حيوان. Tamam işte. Mesela kutubeci el insanu katibun dibe de umumekiye. Ne olsa? تبي إنما دلت على نفي العموم عن المحمول. Beni kutube el insanu katibun dibe ku insan katibe u ne katibe jî. Aa, İca kutubeci innemel insanu katibun adve yani sabır bike de ev innema cüz'i ahir mahmule cüz'i evvel mevdu'e. Tamam. Hatta dahil bed kadiye delaletike ala nefil umumi anil mahmule. Tamam. Ha. Yani umum de mahmuli de nine yani kuçi. Yani beni ez olan el insanu hayvanu kutube innemel insanu hayvanun el insanu hayvanun demek ki insan hayvan be gayri hayvan be. Ama kutube innemel insanu hayvanun insan ji gayri hayvan tiye patişteki nine ha. Avi umume jirat ka. Evet. ويحسب وهو معنى قولي تجعل الحمل مساويا أو خاصا بالمحمول بالموضوع. Tabi. Hamil yan hayvan û insan dibe yek ve yaxud de ev hayvaniyet xasê bi insaniyetê. Herî wisa ew innema hesrê çê dike? Ne? دلت على نفي العموم وليست إذا وليس إذا دخل عليها دل على نفي دلالتها تلك. ها فأثبت العموم أو عموم تسجل قد ثابت کا. إنما ورا نفي عمومك ليس ورا أو عموم إنما ثابت بيا أو يعني كتك. أنا جمع شيء بوا بني أصلا. تدبي الإنسان حيوان. كتبي الإنسان حيوان عموم تدهية. كتبي إنما الإنسان حيوان عموم راتبة. كتب ليس بن ليس إنما الإنسان حيوان تكرار وعموم جريته أو حصر راتبة. حصر راتبة. ها. قوله. بله بس. What? أه؟ بس. عم بنسأل وتقول في الشرطيات أيضا. إيه طبعا ولا سر هات كلامك. ونقول أيضا وكشوك ما بيشلا قلت دي سام بيشن. تمام. ليس الإنسان إلا الناطق. تمام. يا إلى الناطق. فيفهم منه أحد معنيين. تمام راسه شو؟ أحدهما أنه أذى ليس معنى الإنسان إلا معنى الناطق. يعني أبيا مساوية. مساوية. تمام. وليس. Leyse yeqtadil insaniyete ve leyse yeqtadil insaniyete manen ahire. Ha. Ji insaniyetê re Yani- maneyê tune. Sadece natıkiyete. Tamam. Wesanî. Ennehu leyse yücedu insan gayru natıki. Tamam. Wesanî ennehu leyse Bel yücedu kullu insanun insanın gayru natık. natıkun. Aa, Ha? rast. Erê, wisa. يريد أن هذه الصيغة تفيد إما المساواة Yani mana evvel seyda. Mana evvel müsaviye, mana dinê jî ihtisasa, khasa. أيضا مساواة ده Bele. في المعنى كما بين الإنسان والحيوان الناطقي Tamam, ev ya ev ya e, müsavat e. إنه كما إنسان وحيوان ناطق مساوية بدونها Tamam. وكتبه إنما الإنسان ناطق ناطق وإنسان يجي مساوية Tamam. Ya müsavat de manayı da ya müsavat de delalet de ya. إما المساواة في المعنى وإما المساواة في الدلالة Tamam. كما بين الضاحك والناطق Yani natık dahik jî de delaleta xwe da. ناطقي تدگاری إنسان پیدا تنا و ضاحك إيش تدگاری إنسان پیدا تنا Ah. Bele. De delaleta xwe da مدلول هر دیا یکه rast. Eshabı ولا- Allah gayri kesira. وإيانا وإياكم منطقة وهابا ولا.